Олус кэрэхсэбиллээх түгэни сырдатабын дуо? Айылҕа, үүнээйи, чэчик, дорҕоон диэн тыллар 95 эрэ сыл анараа өттүгэр биһиги күннээҕи туттар ийэ тылбытыгар киирбиттэр. Ол аата хайдах? Ол саҕана олус элбэх саха саарыттара репрессия түбэһэн ааттара умнуллубуттара. Олортон биирдэстэрэ Гаврил Васильевич Баишев Алтан Сарын буолар. Кини үтүө аата 1991 сыллаахха докумуонун төннүбүт эрээри, бүгүҥҥээҥи ыллы үгүстүк ахтыллыбата олус хомолтолоох. 1928 сыллаахха муус устар 28 күнүгэр Былатыан Ойуунускай бэрэссэдээтэллээх саха суругун кэмитиэтэ тэриллибит. Ол сайын тюрколог үөрэҕин бүтэрэн саҥа тэриллибит кэмитиэткэ сүрүннүүр үлэтигэр учуонай секретарынан Алтан Сарын ананар. Алтан Сарын үөрэҕэр үөрэнэ сылдьан Максим Аммосов мэктиэтинэн Эдуард Карлович Пекарскайга тылдьыты таҥыыга көмөлөһөөччүнэн, көннөрөөччүнэн үлэлиир. Айылҕаттан бэриллибит дьоҕуругар олус сөптөөх үлэҕэ ананан кылгас кэмҥэ хорутуулаахтык үлэлиир. Кини саха былыргы суолтатын сүтэрбит тыллары олоҥхоттон, тойуктартан, алгыстартан хостоон таһааран, сүһүөхтэрин эбэтэлээн өйдөбүллэрин чөлүгэр түһэрбитэ. Ону таһынан саха тылыгар суох тыллары түүр-монгол тылларыттан бэйэбит тылбытыгар олордубута. Күннэтэ туттар тылбытыгар ол кэмҥэ киирбит тыллары быһа тардан билиһиннэриэм. Айылҕа, барҕарыы, дорҕоон, дойдунаат, бичик, көрүк, куйаар, сорук, уран уонна да атыттар. Ону таһынан эбээн уонна эбэҥки тылларын дорҕооннорун үөрэтэн алпаабыттарын таҥар. Ол үлэ түмүгүнэн кинигэлэр бэчээттэнэллэр. Эбэҥкилэр уонна эбээннэр бэйэлэрин тылларынан үөрэнэр кыах ылаллар. Алтан Сарын ийэ тылбыт дьылҕатыгар кытаанах тирэх биэрбит. Саха тылын өйүүр киһи кинини билиэх тустаах. Көрбүккүт иһин махтал. Махтал диэн тылы эмиэ Алтан Сарын киллэрбитэ.